Kanchanpur subdivision o nai phaijaya Bru resettlement ma khainai. Ma khainai, ma khainai. Kanchanpur subdivision o nai phaijaya Bru resettlement start ma khainai. Ma khainai, ma khainai. TDC nai phaijaya start khaikhe andolon cholenai. Cholenai, cholenai. Nai phaijaya resettlement start khaikhe andolon cholenai. Cholenai, cholenai. Tripura government hai hai. Hai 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 hai. Tripura government hai hai. Hai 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 hai. Kanchanpur subdivision o nai phaijaya Bru resettlement start ma khainai. Ma khainai, ma khainai. Kanchanpur subdivision o nai phaijaya. Tripura sarkar hosh mein aao. Hosh mein aao, hosh mein aao. Tripura sarkar hosh mein aao. Hosh mein aao, hosh mein aao. Kanchanpur subdivision o nai phaijaya resettlement ma khainai. Ma khainai, ma khainai. Kanchanpur subdivision o nai phaijaya resettlement ma khainai. Ma khainai, ma khainai. Are yake andolon cholenai. Cholenai, cholenai. Andolon cholenai. Cholenai, cholenai. Tripura government Tripura politics hamyama kuba chuk khatungya. Khatungya, khatungya. Tripura government Tripura politics hamyama kuba chuk khatungya. Khatungya, khatungya. Tripura government hai hai. Hai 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 hai. Tripura sarkar hai hai. Hai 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 hai. Tripura sarkar hosh mein aao. Hosh mein aao, hosh mein aao. Tripura sarkar hosh mein aao. Hosh mein aao, hosh mein aao. Chini Bru IDP ni package sari dole chai ma khainai. Ma khainai, ma khainai. Chini Bru IDP ni package sari dole chai ma khainai. Ma khainai, ma khainai. Are yake andolon cholenai. Cholenai, cholenai. Are yake andolon cholenai. Cholenai, cholenai. Chini Bru IDP ni package Tripura government politics hamyama kuba chuk khatungya. Tripura government chini Bru IDP ni package politics hamyama kuba chuk khatungya. Tripura government resettlement delay ma khainai. Tripura We want justice. Justice, justice. We want justice. Justice, justice. Jalarano. Tini 10 da block o phaiya aswk norok wngkhorok harung wngkhorok somsari oro tini o thumlaiye tongo. Hingkhe tini je ma phaimani, mani bo aswk satung no satung hingya, watwi no nokha somriye jegini yapha lori, pekcha lori riye tini ma phaimani karon tma? Kau khe bo se tini oni chwng bo Dasda BDO office jora bodi khiye rally hingkhlai phaimani ortho le bo se agreement sign khe amo chiye bo sini kaha, agreement ni mote hingkhe no tani ma akeni jayung phaini songha bo se tini bo sini laiye thangpho. Chini tongmung chamung le hei hei khe sorkari habalamo chongmung de wngya khiye ongmung baiye tini abo saka o jang chini Kanchanpur location ni bisingo le bandari mano khuile tre location kebrwi keba kao. Boro le ma tongnai ma chanai moha thirtha ba kwrwi khe sorkari habalai khe cheya wngkha thang baiye bo Kanchanpur location khungbrwi khungba no pho phut ha daidi doye tre tre location no jai khe amo dei khe phut ha khe ani panda o chwng sorkari no saimo phunukmo tini o chwng rally hinglai mse tini o chwng memorandum yaphai phaimo khe BDO ni yak dei khe chini India ni Home Minister Amit Shah tini o chwng yaphai phailai mse bo khe thai hama ha thaini ma chwng bo rally khemoni ortho khe bo se tao location kwbangma o chini resettlement no huk ta marai saye buju khe wng tongha. Aboro o ada ada jaga o khe first installment mangmaya rangkhok puisa kahama khe re yang no huk kahama khe tanglamaya wngo. Ada je no hutang pai jai khe wngnai rok khe bo talha ni saisi bama agreement no mainai hiye jai khe pemo ma abo tini krungye riya khe ye, tingtang tingtang khe ye talbrwi talba lai riya bodei khe khe tei ba ye, sorkari no chini agreement ni kau dei khe ye, je rimar ma bo kaham khe riye, hinkhe chini je bo tao resettlement location khusa ya khe wng tongmano bo kaham khe khusa ye phut ha chwngno pho agreement dei khe ye phut ha jaipal khe wngtho wng reno panda tini chwng joto. Gomoti district में सब कुछ त्रिपुरा गवर्नमेंट ने तैयारी कर सकता है, तो गोसाईपारा, आनंद बाजार, मनुष्यलिंगता, विक्रमजय, नंदरापारा, आशापारा में तैयारी करने के लिए क्या तकलीफ है उन लोगों का, क्या प्रॉब्लम है? इसीलिए हम चाहते हैं कि जल्दी से जल्दी हमारा सेटलमेंट शुरू किया जाए। यही हम त्रिपुरा गवर्नमेंट को रिक्वेस्ट करते हैं। बार बार मेमोरेंडम भी बार बार दे चुके हैं हम लोग, लेकिन तो पर भी त्रिपुरा गवर्नमेंट ने ध्यान नहीं दिया हमारे ऊपर। इसलिए आज इतना धूप में माँ बाप यहाँ पर सभी मिसिल करने के लिए आया और मिसिल करेंगे। मिसिल करके कोई सॉल्यूशन नहीं आएगा तो एक हफ्ता के अंदर कोई सॉल्यूशन नहीं मिलेगा तो देख लेना कि कंचनपुर सब डिवीजन क्या होता है। कंचनपुर सब डिवीजन क्या होता है? कंचनपुर सब डिवीजन में रिसेटलमेंट करने के लिए कौन कौन ऑब्जेक्शन करते हैं, उनको भी देख लेंगे हम लोग। अभी सबके सामने, माँ बाप के सामने ऐलान कर रहा हूँ, माँ बाप के सामने घोषणा दे रहा हूँ कि कंचनपुर सब डिवीजन में रहने के लिए कोई भी ऑब्जेक्शन किया तो देख लेंगे हम सभी। धन्यवाद।